Perjalanan malam. Itu Isra. Kemudian Lailatul Qadar malam apa siang? Ya, apa? Malem kabbhi. Mon siang kan. Mon siang nèka jhâ' sakèng HP sering lemmot karena banyak orang pakai. Kèng mon malem, ta' patè èangghuy, laènna tèdung, sampèyan jâgâ. Anapa ma' jâgâ? Èngghi sampèyan dhâng-kadhâng pas mondhut jam apa? Mon lebbi dhâri kalakowan ghuru, jam napa nyamana? Lembur, maka sampèyan andi' bonus. Jelas, ghi? Sampèyan marèn mon jhâ' tèdung, tèdung, pon. Sudah tidur, nanti malam bangun. Pènta ka Allah. Sanèka, nèng. Mon maèn dom, ra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Alhamdulillah, malem arè samangkèn kita bersama dipertemukan kembali. Sèttong kajian rutin malem Senin. Semoga terus istiqomah. Bân malar moghâ papangghiyân ka'dinto, acara ka'dinto, majlis ini, majlis dhâddhiyâ majlis sè èridhai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santrè-santrè, santrè sè ngètek nèng hambal. Jhâ' mon na'-kana'. Toron, toron, toron. Sal, Faisal, toron, Sal. Hèla mongko, Sal. Toron, toron ka bâbâ, toron. Tako' lampu, Cong. Malam ini kita lanjutkan satu hadis dalam Syu'abul Iman. Bismillahirrahmanirrahim. إن من ضعف اليقين أن ترضي الناس بسخط الله وأن تحمدهم على رزق الله وأن تذمهم على ما يؤتيك الله، إن رزق الله لا يجره حرص حريص ولا يرده كره كاره، إن الله بحكمه وجلاله جعل الروح والفرح في الرضا واليقين، وجعل الغم والحزن في الشك والسخط. إن من ضعف اليقين, termasuk salah satu tanda bahwa keyakinan kita itu lemah. Tanda keyakinan itu kita lemah. Kaulâ bân sampèyan nèka dalam urusan keyakinan, apa yakin itu? Yakin ini satu derajat, satu tingkatan, satu grade di atas iman. Paham, ngghi? Satu grade, sèttong tingkatan di atas iman. Iman itu kadang masih harus pembuktian. Mengapa kamu percaya? Karena ada ini. Nèka iman, ya. Tapi mon Nabi yakin, mantep, tak butuh pembuktian. Satu contoh, bagaimana Sayyidina Abu dulu, Sayyidina Abu Bakar ketika ada kejadian peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika orang-orang ka'dinto pada meragukan terhadap kejadian itu karena di luar akal, sudah di luar akal, ka'dinto pas Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Sapa jârèya sè aberri' kabhâr? Sèra sè aberri' kabhâr nga' ghânèka?" Nabi Muhammad. Terus kemudian beliau apa bilang? "Mon jhât Nabi Muhammad sè aberri' kabhâr, lebih aneh dari itu saya yakin. Lebih aneh dari itu saya yakin. Lebih dahsyat dari itu saya yakin. Nah, mon rèng yakin ka'dinto ta' bisa èli-ghuli. Ndak butuh bukti, itu namanya ya, yakin. Tapi kalau butuh bukti, itu namanya iman. Paham iki? Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Salah satu kelemahan keyakinan kita itu an turdiyan nas bisukhtillah atau baca bisakhatillah. Kamu meridhoi, setuju terhadap keputusan seseorang, padahal itu tidak diridhoi oleh Allah. Èdukani bân Allah. Mengiyakan sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Kèng sampèyan ponapa? Mon ta' setuju, tako' ta' mèlo. Jelas iki? Jelas, jelas iki. Dhâddhi, sampèyan ngoca' setuju, sampèyan setuju terhadap keputusan ini, padahal itu tidak diridhoi oleh Allah, itu bersamaan dengan murka Allah. Kenapa kamu menyetujuinya? Karena kamu kalau tidak setuju, sampèyan kalau tidak setuju, maka tidak akan mendapatkan sesuatu dari dia. Ta' dâremma? Terro ta' mèlo. Lan tamilu. Ta' kèra mèlo. Lan tamilu. Ta' mèlo. Èngghi? Nah, terakhir wa' bâdâ dhâbu, "Engko' ta' mèlo, ah. Pong-pong bâdâ pangajiân." Pong-pong bâdâ pangajiân. Keluar. Engko' mèlo. Èngghi kan? Ini adalah salah satu tanda bahwa keyakinan kita lemah kepada Allah. Kalau diambil mafhum mukhalafah, kebalikannya dari ka'dinto. Bilâ sala, ampon sala, bilâ bhender, ampon bhender. Makanya kita perbanyak baca doa, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'ada." Tampakkan pada kami, ya Allah, yang benar itu benar. Berikan kekuatan kepada kami untuk bisa mengikuti kebenaran itu. Dan tampakkan sesuatu yang salah itu memang salah di mata saya. Dan berikan saya rezeki, berikan saya kekuatan untuk menghindari itu. Karena kekuatan itu berasal dari Allah. Bânnè bâ' kèng ollèna kowat dhibi', ora, Bu. Seghu'-tegghu'na orèng, ya, sekuat-kuatnya orang, jika berada di lingkungan sè ta' bhâghus, pastè bânnya'an tenoro'. Coba, sampèyan mangkèn nèka kan aghellâ' baca Ratibul Haddad yang dipimpin Ustaz Farid tadi itu. Nèka mungkin bâdâ sè lesso sè maca, bibir ta' kembi sawan. Lesso sè maca. Kèng na', sè laèn la maca. Landai, senneng, di-budi noro' ghi. Itu gara-gara lingkungan. Gara-gara lingkungan. Mengapa anak-anak kita ini mondok? Karena supaya biar mereka berada di lingkungan yang baik. Nèka mon molè nèka, ngaghi buru molèyan nèka. Buru molèyan nèka. Nèka bânnya' terkontaminasi nèka, Pak. Bahkan bâdâ santrè sè èpamittaghi ka dân ghulâ ka ka'dinto, ta' pernah ambu santrèna sambi, alhamdulillah. Sakunya ada HP besar. Oh, rèya sè ta' emperna'an. Lagi. Dan semua dalil yang dia bilang. Ta' pernah gara-gara ètokol ustad, ta' pernah gara-gara èyara santrè. Padahal kèng ta' pernah. Eppa'na maddhâin. Ma' dâ' iyâ ustad èdâlemma Kè Muslim, ma' dâ' iyâ santrè èdâlemma Kè Muslim. Jhâ' bâddhâi kabbhi. Cross check dulu. Kaulâ onèng aberri' carèta ka sampèyan nèka. Sampèyan kalau ada kabar, jhâ' pas ghulâ no' bungkol. Kaulâ pernah beri ilustrasi ka sampèyan, abâi-ghâbâi kèng maso' akal. Kaulâ andi' bhungkana sokon saja, rowa, ha? Kaulâ andi' bhungkana sokon è kanto. Pas na'-kana' santrè kanto kan nèka, kan, nèka. Buah sokon nèka pas ghâggâr bucco', pas ngoca', "Pak, dengar kabar sampèyan?" "Apa?" "Sokonna Kè Musleh bucco'." Padahal buana sokon sè bucco'. Sokonna Kè Musleh bucco'. Eppa'na pas ngoca', "Enjâ' ra, apa ongghuwân, apa? Jhâ' engko' ngabâs dhibi', Pak." Langsung aberri' kabhâr ka roma bârâ'ân. Nèserra, atamba la, nèserra Kè Musleh. Arapa? Sokonna bucco'. Padahal buwâ itu buwâ sè bucco' bânnè soko. Iyâ, na'-kana' kènè' ta' tao abhânta langsung sokona Kè Musleh bucco'. Èkabâri bân bapa'na, èkabârraghi bân bapa'na, ternyata, masya Allah, wah, ètambâi nèserra. Berarti kan musibah ini. Nèserra Kè Musleh sokona ambu, Bang. Ngersengè. Sokona Kè Musleh bucco'. Ya, sè ngoca' nèserra sokona Kè Musleh bucco', didengar lagi sama orang. Adalah, arapa? Ternyata Kè Musleh ro kencing manis. Arapa? Sokona bucco'. Dâpa' ka pasar Kolpajung. Ah, laèn polè, ya. Pasar Kolpajung, wah, ngoca', "Kè Musleh sokona èamputasi." Arapa? Kencing manis. Boh, ma' bisa tuh, yuk, bucco' sokona bucco'. Terus ada salah satu anggota pengajian di sini cross check. Bâ' ongghu-na ongghu. Maso', "Assalamualaikum," ghâllu kalowar. Tarè ngabâs ka soko malolo. Arè asli bânjâ soko. Asli bânjâ soko. Di-budina ghâllu curiga, "Ponapa, Pak?" "Mangkèn, Kèyaè. Asli soko." Enta asli ghâli-ghâli duwâ' ghuli, ya. Masya Allah, Kèyaè. Wah, anapa, ya? Dhu bâdâ informasi, Kèyaè, jhâ' sokona Kè Musleh bucco'. Ghulâ langsung, dek. Oh, rè sala ngèdhing, rè. Torè-torè noro' ghulâ. Rowa, bhungkana soko nabâs. Bâh, apa napa, Kè? Buwâ nabâs. Bucco', Kè. Busu', Kè. Èngghi. Kè, ghâruwa sè bucco' bânnè sokona ghulâ. Ya Allah, ya. Sè ngambuwi. Paham, paham, ngghi? Sokona bucco'. Hati-hati. Jadi, wali santri sè bâdâ è ka'dinto yang putranya mondok di sini, mohon maaf. Jadi, kalau ada salah satu putra atau putrinya tidak kerasan, tidak betah, terus kemudian lari, jhâ' bâddhâi kabbhi, rowa. Paham, ghi? Tanya'aghi ghâllu. Jhâ' ya-kèyaè ghi' bisa ngènom, ghi' bisa ngakan. Tanya'aghi, bâ' bhendher, kèyaè. Ini, ghulâ bâri' nangani kasus, bâdâ na'-kana' jân yara na'-kana'. Tanya'aghi, "Ma sè ngara, padâ na'?" "Kènè' sè ngara." Paya la, kan. Tak mungkin, kan, berarti dia kan tidak betah, kan. Bukan diteror. Masa yang meneror anak-anak kecil? Tak mungkin, tak masuk akal, kan. Jhâ' wah parcajâ, men. Sè neror nèka, dem Afan, la. Jhâ' Afan bhâi sè anggo neror. Oh, jhâ' ta' tao apa jadi. Dâ' remma, jhâ' rèng na'-kana', maaf, Pak, maaf, Pak. Ini polos, Pak. Ini yang kecil-kecil ini polos, kecuali yang sudah besar-besar. Ini kan polos. Wah, ro jeddhut, ro jeddhut, ro. Sè dâri paraghâ'ân jadi jeddhut, ya. Ghânèka sampèyan mon tanya'aghi bân ghulâ, ghi' bâri'ân mandi ro lambat. Maghrib lambat. Ma' ghi' buru mandi, Cong. Nya' urusan, ra. Onèng, ra. Acora' la marè rapat bân Erick Thohir. Bânnya' urusan, ra, ya, sih. Acora' sibu'an bân pangasuh, ra. Coba. Jadi, mohon maaf, ini banyak wali santri yang ikut pengajian. Jadi, mon bâdâ pottrana tidak kerasan, ya sudahlah, dipamitkan baik-baik. Tak usah aghâbây alasan cem-macem. Bilâ la ambu, ambu. Ini, ya, jhâ' ambu kabbhi. Terkom. Ma' cora' bâdâ dhâng-lodhâng, ya, polana nèka jur-jujur, nah, kan. Jhâ' ongghâ ka masjid mon ta' ngangghuy sandal, èangghuy kabbhi sandal bân kan. Jur-jujur. Nèka polos ini masih, polos. Jadi sampèyan jhâ' ajhâri bohong mereka, jangan diajari bohong. Karena ini polos masih ini, polos. Masih gini, ini, gini, ini, ngafalaghi Quran. Do'aaghi bermanfaat barokah. Oke. Ya, alhamdulillah. Aro, ghu tao jhâ' bâdâ kèyaè, jhâ' ajhurkong. Allah. Sudah. Kita lanjut. Tèngghâl sampèyan mèlè tao, ana' jhânga' napa. Sè ghu ta' ruwet dhâddhi kèyaè. Obân ini kèng atokar bân nyaèn. Wah. Tèngghâl ghulâ polana banyak laporan-laporan mulai kemarin ke saya. Ghulâ sengaja ingin memberitahu nèka. Ghulâ ta' usah bâdâ rapat wali santri, dhu apa. Dâ' tadâ'â nasè'. Nèka anggep la rapat mangkèn nèka. Apolè nèka disiarkan di YouTube nèka. Nèka santri-santri yang dari Bali itu. Yang dari Bali kemarin, yang dari Jember. Jadi, mèlè ngèdingngaghi rèya. Anggep la rapat virtual, ya. Rapat virtual. Jadi, mèlè ngèding bâbân. Bali. Ya kan, dengar kan juga, ikut di YouTube juga ya. Isi, ya, ongghu. Sudah. "Wa an tahmadahum ala rizqillah," termasuk juga keyakinan itu menjadi, keyakinan itu tanda keyakinan itu lemah. Kita selalu memuji-muji orang jika mendapatkan rezeki gara-gara dari orang itu, langsung memuji-muji itu. Tapi tidak ingat kepada Allah. Padahal itu rezeki dari lemah. Jadi seakan-akan saya harus hidup dari ini. Ghulâ jhârâghân ghânèka, ghulâ mon ta' lako ghânèka ta' ngakan. Begitu loh. Kan bânnya' kan nèka kan? Ya, biasa, mon. Biasa. Jadi, kaulâ bân sampèyan nèka mènabi memang ini menjadi perantara nyampainya rezeki kepada kita. Kita langsung, "Alhamdulillah." Terus ucapkan terima kasih kepada dia. Ini etikanya. "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Barang siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia, berarti dia tidak bersyukur kepada Allah. Tapi jangan meyakini bahwa dari dia, gitu. Ini hanya perantara. Empiyan mungkin di ca'-bâca'an, empiyan punya amalan, punya zikiran, terus kemudian dari zikiran itu lancar rezekinya, itu bukan dari zikir itu. Jelas? Ini ada maqalah, ya, ada maqalah dari pengarang kitab Tanbihul Ghafilin yang sering kita kaji dulu itu, bahwa bila mana mulut kita digerakkan oleh Allah untuk berdoa, itu berarti satu tanda bahwa akan mustajab doanya. Kenapa? Karena yang menggerakkan mulut kita, sè maghuli colo' kaulâ bân sampèyan panèka Allah. Berarti ka'dinto tandhâ jhâ' Allah ampon aparènga ka panjhennengngan. Gitu loh. Sampèyan sakonè' adu'a, "Ya Allah, saya mohon padamu, ya Allah, begini, begini, begini." Tahu-tahu doa lagi, tahu-tahu doa lagi, tahu-tahu doa lagi. Itu satu tanda bahwa apa yang kita minta akan diberikan oleh Allah. Kenapa? Yang menggerakkan mulut kita itu adalah Allah. Bukan dari otak, bukan. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah itu menciptakan kalian dan apa yang kalian lakukan itu bukan karena kita, bukan karena kekuatan kita, tapi semata-mata itu adalah ciptaan. Panjhennengngan hadir ka ka'dinto nèka samangkèn panèka dari mana-mana. Mohon maaf, saya campur-campur, Pak, mangkèn bahasa Indonesia, bahasa anu. Ini banyak dari Jember, di Jombang, banyak-banyak dari Jhâbâ-Jhâbâ panèka. Nèka dâ' budi nèka pengajian tako' banyak dari luar-luar, campur-campur. Kan ngartè sampèyan? Oh, jhâ' sampèyan rèng Indonesia. Oh, ta' ngartè bahasa Indonesia. Apa bahasa Mandarin? Torè, lèsan-mèsan kaulâ ta' tao, sampèyan padâ ta' tao nèka. Jadi, oh, ma' bânnya' orèng. Possa ibu deh, Pak. Aro sè acèlèn ka dâjâ ka laor, arapa? Hah? Mellè pentol apa? Torè ngajhi. Nyaman ibu deh. Lapar desa. Oh, ma' jhâlân ghi, bân, Rim. Oh, nyong. Biasa. Wan, khidmat ya. Khidmat. "Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tikallah." Dhâng-kadhâng sampèyan pas ngoca'è sèttong orèng, mitra kerja kita, kita caci maki mitra kerja kita karena pekerjaannya tidak sukses. Salah. Itu keyakinan yang lemah. Sampèyan umpama kerja sama dengan ini, tahu-tahu kok gagal. Kerja sama dengan ini, kok tahu-tahu ndak sukses. Kerja sama dengan ini, kok tahu-tahu tidak sukses. Terus kemudian, Ko' ta' jhudhu jhâ' alako bân rèya. Paham, ya? Ko' ta' jhudhu alako bân rèya. Itu tanda keyakinan kita lemah. Kèng ghi' bânnè bâgi. Contoh. Contoh. Saya ulang. Ini ada orang sakit. Diobati, minta obat ke sini, ndak sembuh. Minta obat ke sini, ndak sembuh. Minta doa sama yai ini, ternyata ndak sukses. Minta doa, ternyata ndak sukses. Ketemu dengan yai ini, ternyata alhamdulillah sembuh. Nih, ke sè mandhi yang mujarab bukan kiai yang terakhir ini. Apa? Kumpulan dari semua itu pas dhâddhi sèttong. Ya, lagi baru sadar. Hah? Karena Allah itu paling ndak senang bim salabim. Sampèyan mènta mangkèn langsung diparèngè, ndak? Coba. Sampèyan mon maca Yasin dâlem, "Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Syekh. Mon Yasin aurak kabbhi. Kun fayakun. Dhâddhi kun, kaf bân nun. Kun, jadilah, dhâddhi, Pak. Tapi mengapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan langit dan bumi ini beserta isinya 6 hari? Allah sudah maha hebat, Allah luar biasa, maha di atas maha. Tapi ternyata masih menghargai kepada proses. Jadi, kaulâ bân sampèyan ini hidup itu paling enak ketika berproses. Syai'an fa syai'an, setahap demi setahap. Nèka kaulâ masa alonca' ghi' buru. Coba bâdâ tanggana nèka. Mon alonca' potong kaulâ. Mon mata ngabbher ya, ta' tao. Ta' mon Bu Nawas lah, Bang. Kan bâdâ carètana Bu Nawas. Masjid wah ta' patè bâdâ rèng Jum'at, payu mamaghi bân Abu Nawas. Pengumuman, nanti setelah sholat Jumat, Abu Nawas mau terbang. Buh, entar kabbhi ka masjid. Ajum'at, sè ta' toman Jum'atan, Jum'at. Marè khotbah, sholat Jumat sudah selesai, wiritan selesai, sholat ba'diyatal Jumat selesai, ongghâ ka mimbar Abu Nawas. Panèng sè nèka. Marè. Sudah, assalamualaikum warahmatullahi. Wah! Bacaan ngabbher, kan saya mia, mau terbang, mau. Berarti kodhu anu, jadi kebaikan itu memang harus dipancing memang. Betul, ya? Seperti ini. Nèka bâdâ banjarina. Kan menarik, kan? Sampèyan ghellâ' sambil menunggu yang datang, ada al-banjari, bâdâ sholawat banjari. Itu memang perlu. Harus dikemas. Dikemas semenarik mungkin dakwah itu karena memang saingannya memang sudah menarik sekarang. Apa? Sinetron. Sinetron pun tidak usah nonton televisi, lebih dening HP-na sampèyan. Èngghi kan? Èngghi, KKN. Apa film KKN Sang Penari apa? Desa Penari. Aduh. Arè berarti nèngghu kèya. Nèngghu, Pak. Coba, coba, arè santrè, polos, jujur. Arè mènta nyakim, ya, entar ngebukka make panjhâ. Polos, macem-macem, ya, mon ka santrè sè nè-kènè, èngghi malolo ghânèka. Jadi, kalau tidak sukses, jangan salahkan orang itu, masih belum waktunya. Kalau sukses bukan dari itu, tapi semata-mata dari Allah. Segera bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada orang yang menjadi perantara itu. Jadi, kan, tata kramanya. Kenapa demikian? "Inna rizqallah la yajurruhu hirsu harisin." Hirsu harisin, wa la yarudduhu kurhu karihin. Rejekkè panèka, saya ulang, rezeki itu tidak dapat ditarik karena hanya semangat. Dhâddhi, sampèyan makè semangat, rejekkè ta', mon jhât bânnè dâteng, ta' kèra dâteng. Paham, ghi? Dan tidak dapat ditolak karena kita ogah-ogahan kerja. Kadhâng kan bâdâ ta' èsantai ollè rejekkè. Bâdâ, kan? Waduh, sè sampè' alako jâng-ojâng ta' ollè apa. Hah? Mangkana, ka'dinto para rabu, tanamkan keyakinan pada kita. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan sampai konsentrasi kita kepada dunia itu, tapi konsentrasi kita kepada pemilik dunia. Siapa? Allah. Cengang. Nih, di langit itu ada dua pintu, Pak, dalam tafsir. Di langit itu ada dua pintu. Jadi setiap sampean ini yang ada di sini ada dua pintu. Pintu pertama itu adalah turunnya rezeki. Ingat nih kan nih? Turunnya rezeki. Pintu kedua adalah pintu di mana laporan amal kita. Sampean nèka lako kebagusan mangkèn èlaporraghi lewat pintu itu. Sehingga dalam satu keterangan dalam tafsir, bila mana orang yang banyak amal baiknya, dia meninggal dunia, 40 hari bumi dan langit menangis. Kenapa kok menangis? Karena sudah tidak ada laporan lagi. Nangis, Pak. Nangis. Lah, nèka rezeki nèka bâdâ apa? Nah, kapan, di mana rezeki itu sebenarnya? Bukan di bumi, tapi di langit. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kalian itu ada di langit. Dan apa yang dijanjikan pada kalian itu ada di langit, bukan ada di bumi. Lah, gimana caranya untuk minta ini kalau ada di langit? Ya malem jhâ' tèdung malolo. Mon ngèdhâ malolo. Marèna, marè pangajiân ngèdhâ. Jâgâ sobbhu, boh. Iyâ. Marè sobbhu, paghi' nambâi polè. Bilâ? Dhâddhi ghânèka. Pènta ka Allah, minta pada Allah malam hari, ghu-lagghu adhâddhin, pas ikhtiar dengan cara kerja. Pekerjaan apa? Yang penting berjudul, yang penting beraktivitas. Sampèyan kerja itu tidak harus masuk kantor. Sampèyan kerja nèka ta' osa kodhu adhâghâng, sè penting beraktivitas. Atanè, ya torèn, nyarè rebbhâ, ya torèn. Bila mana ka'dinto kaulâ bân sampèyan mènta lem-malem ka Allah Ta'ala, ka'dinto sè bâdâ, rejekkè sè bâdâ ka'dinto barokah. Sehingga kejadian-kejadian yang luar biasa itu bukan terjadi pada siang hari, tapi terjadi pada malam. Isra Mi'raj siang apa malam? Ya, nyaman bhâi Isra. Perjalanan malam. Itu Isra. Kemudian Lailatul Qadar malam apa siang? Ya, apa? Malam kabbhi. Mon siang kan. Mon siang nèka jhâ' sakèng HP sering lemot karena banyak orang pakai. Kèng mon malem, ta' patè èangghuy laènna tèdung, sampèyan jâgâ. Anapa ma' jâgâ? Èngghi sampèyan dhâng-kadhâng pas mondhut jam apa? Mon lebbi dhâri kalakowan ghuru, jam napa nyamana? Lembur, maka sampèyan andi' bonus. Jelas, ghi? Sampèyan marèn mon jhâ' tèdung, tèdung, kon. Sudah tidur, nanti malam bangun. Pènta ka Allah. Sanèka, nèng. Mon main dom, ra. Tello' lèma'. Matè, matè, matè. Èkampè' kopèngnga. Sè ngampè' mantona. Sè kampè' kopèng mattowana. Jhâ' ma' iyâ dhâriyâ ghâllu. Ana'na kapolong tèdung, kopèng mattowana èkampè'. Bâdâ, kan? Coba, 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 coba. Wong mertuanya èkampè' dhâri kan sènèngnga. Polana ngoco' malolo. Pa' ngoca', "Ma' maèn." Pa' ngoca', "Sampèyan ma' maèn." Maso' akal ghi. Maso' akal ghi. Sala ta' mènta sapora ka mattowana, bhâi kampè' kopèng. Yâ, mon ghun sekali-kali sampèyan main dom, monggo, main sekak, monggo. Sekali-sekali ndak ada masalah. Tapi jhâ' pas main malolo. Èngghi? Nah, terus kemudian bagaimana kita cara mendapatkan ketenangan dalam hidup? Ini resepnya. Ini resepnya. Ya, marèn anu, langsung marhaban. Ya, itu ada Kiai Abdillah. Alhamdulillah, èrabuwi Ki Bukhari Akhyar, Pondok Pesantren Sumber Nangka, sareng Ki Haji Amrori Manan. Kè Amrudin Manan ka'dinto alè'en ghuru abdhina. Èngghi Kè Romzi almarhum rahmatullah alaih wa a'la darajatahu fil jannah. Ka'dinto èkamanto Kè Hasan Abdul Wafi, beliau alè'en. Ka'dinto alèngghi ka'dinto samangkèn. Alhamdulillah, sakalangkong kaulâ mangghina beliau. Ghi? Ghi, kan malem Senin ghi bâdâ polè nonton. Mon sampèyan ta' dâlâ tobuk, sampèyan nonton. Hah? Jhâ' mon bâ'en, Buk. Bân bâjâ la ta' lem tobuk. Ya Allah. Èngghi, tenang, tenang. Tenang, mon jhâ' yâ' ghi' ta' marè bân lè ta' tobuk. Innallaha bi hukmihi wa jalalihi ja'alar rauha wal farah fir ridha wal yaqin, wa ja'alal ghamma wal huzna fis syakki was sukhti. Ini saya maknai bebas saja biar cepat. Allah itu dengan keadilan Allah dan ketetapan Allah, Allah itu menjadikan rasa senang, tenang dalam hati itu terletak di mana? Ada dua. Kalau ingin tenang dalam hidup. Satu, menerima terhadap pemberian Allah. Dua, yakin, bahkan yakin, yakin seyakin-yakinnya, sebentar lagi akan ada pertolongan Allah. Ini hadis loh, Pak. Hadis ini, kan. Jadi sampèyan mon terro tenang, nyangonè sampèyan. Bu. Hah? Neng-neng, Pak, kok, anu, Pak. Sampèyan bawa ini, narèma ka paparèng Allah, menerima terhadap pemberian Allah, dan yakin akan ada pertolongan Allah. Tamen neng dâlem atèna. Jhâ' sampè' ngoca' iyâ. Iyâ, mon kèyaè. Iyâ, mon kèyaè. Ghulâ bhender ngajhâbis. Mon bâ'en apa? Jhâ' ngoca' sanèka. Coba. Jhâ' ngoca' sanèka, biyan. Oh. Hah? Bâdâ. Ada rumahnya. Apa? Tar bâdâ, tamon kèya ya gili. Kira kan jahilan. Tamon kèya ya gili. Seperti ini, sampean. Dikasih bacaan oleh seorang kiai. Ini baca. Dibaca berapa, Kiai? 100 pagi, 100 sore. Ini mujarab ini untuk ini, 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 ini. Boleh. Apa iyâ? Apa iyâ, ya? Ghânèka mon apa iyâ, sampèyan jhâ' terrossaghi, ta' kèra mandhi la. Kenapa? Ndak yakin gitu. Nèka bânnya' karèna 45. Angkatan 45. Ini kan po seppo, po seppo, nambah. Coba, bagaimana ketika ada fatwa seorang kiai dulu, ada perintah dari seorang kiai itu, ini secara kasat mata, can mata, ini membahayakan. Tapi gara-gara mereka itu yakin terhadap fatwa kiai, petuah kiai, mereka jalankan, walaupun bahaya, selamat ternyata. Contoh, masa penjajahan. Wah, moso bâdâ dhisa, berangkat. Mundur selangkah, kafir. Maju, roh, tako' kafir. Jadi mundur selangkah, kafir. Tako' kafir. Maju terus, tako' kafir. Apa yang terjadi? Ètembak, ada apa? Karena ya, si ceritanya siapa tuh? Insya Allah ya Rabb. Di YouTube ya, di YouTube Santri Sukorejo gitu ya. Ibu saya lagi, pada Banyuwangi. Gamal Assegaf itu. Apa katanya? Ketika agresi militer ke Sukorejo, pas bâdâ bom di atas. Ghâgghâr pondhuk Sukorejo, jatuh, dot, pas kiai pan noding. Samangka. Samangka. Lu jhâ' bom. Samangka. Iya. Allah. Ketika ditunjuk oleh Kiai As'ad, samangka. Nambah, kan bâdâ neng litok. Samongko. Iyâ, tarè' sis rowa. Samongko. Samangka. Apa? Disigar, èporak sedikit. Samangka. Padahal bom itu. Dari keyakinannya. Sampèyan marèn nyarè mercon lètè', no. Solat pas ngoca', "Roko'!" Ngalto' bân ghighina. Hah? Lagi kan? Pasèra, Habib pasèra lagi? Kakaknya Habib Jawad itu, kakaknya Habib Jawad. Favorit ghulâ mon penceramah beliau. Habib Hasyim, Habib Hasyim Gamal Assegaf. Santri Sukorejo. Dan setelah itu beliau itu mondok di Tarim Hadramaut, menjadi santrinya Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Porak. Dhâddhi soma. Coba. Enga' Kè Kholil Bhângkalan. Bâdâ orèng atanè kèco' malèng malolo. Pas minta, "Mon do'a, Kiai, anu, ini ta' mèlo dâri malèng, Kiai." "Oh, iya, iya." Ya, Kiai baru ngajar kitab nahwu. Pas bâdâ conto rowa, "Qoma Zaidun." Zaid berdiri. Conto fi'il fa'il. Pasti bâdâ iyâ. Sabâ' jârèya neng, anu, sabâ' jârèya ko. Ghulâ bâdâ sè manjheng, la ta' neng jhâlân. Jadi pemilik sawahnya bilang, "Loh, kok ada di sini? Ndak bisa gerak saya." "Siapa kamu?" "Saya pencurinya." Gara-gara tulisan qoma Zaidun. Tapi memang orang-orang seperti beliau itu bisa seperti itu karena memang sebelum memerintah mengawali terlebih dahulu. Satu contoh, ada anak kecil dulu yang itu katanya dari saking hobinya makan gula sampai berkilo-kilo, padahal masih kecil. Khawatir orang tuanya, sowan sama Syekhona Kholil. "Ini Kiai punya penyakit, kalau makan gula ini sampai berkilo-kilo." "Ya sudah, 40 hari lagi kamu datang ke sini." 40 hari lagi datang. Ditunjuk oleh Syekhona Kholil. "Berhenti kamu makan gula." Langsung berhenti. Ditanyakan oleh orang tuanya, "Kok bisa sehebat itu jenengan, Yai? Memerintah langsung berhenti anak saya makan gula." Apa katanya? "Kenapa kamu kok suruh kembali lagi 40 hari?" "Kenapa?" "Karena saya selama 40 hari tidak makan gula." "Loh, kok ndak makan gula?" "Karena saya memerintah anakmu jangan makan gula. Jadi saya lebih dahulu tidak makan gula." Insyaallah. Nah, ini kawan rèng lambâ', ya. "Wa ja'alal ghamma wal huzna fi syakki was sukhut." Susah itu, katanya dalam hadis, susah itu didapat dari mana? Bilamana kita masih ragu akan pertolongan Allah. Kalau ragu ada pertolongan Allah, pasti sossa kaulâ bân sampèyan. Galau, Pak, galau. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kènto mon sossa-sossa kènto, galau sampèyan atèna. Dhâddhi jhâ' sa-sossa, payakin ka ajunanèpon Allah. Insyaallah pertolongan Allah sebentar lagi akan datang. Jelas? Jelas. Monggo sholawatnya dibaca. Kaulâ ghi' mangkèna. Lagi saka'dinto èngghi, kita lanjutkan malam Senin yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.